sa Kulasi, kaingad nga mga banwa sa norte, kag sa bilog nga probinsya kang Antique, comprehensive, analytical, kag responsive, programa kag karakaan nga paati sa kamaturan. Imaw ang inyong tag-alagan, Romeng Antonio. Mabatian, alas 8:30 hasta alas 9:30 ang takna sa aga, kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon, Lunes kag Biyernes. Mayad banwa nga aga sa atin mga pinalangga nga tagparamati, welcome gid. Sa atin banwa nga pangalagad sa palatuntunan, ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Kadya nga edisyon, petsa 14 sa bulan kang Hulyo 2021, adlaw kita kang Miyerkules. Maga pangalagad kita mga kabiyanan sa sulod kang sangkawra sa pagdulong kang mga balita, mga information, kag mga issues nga tawaan tagid pagtamad sa aton banwa nga pangalagad. Medyo aga pa tagiti ang sirak ang adlaw. Hapang kung mag-abot sa hapon, may mga pag-uran-uran nga nagakatabo, no? Localized nga pag-uran. May porsyon nga sa ibang banwa nga uran, may porsyon sa unahan nga wara. Mga pangalagad kita mga kabiyanan hasta alas 9. Agad talakay naman kang mga balita. Ano mga balita? Ang magtatay nga Duterte amo ang nakapanguna sa survey kang Pulse Asia. Kontra ka mo ba nawang sorbeng diyang iba nga naga posting tlad sa political ambition da rayo makabiyanan mayad pagani si Manila Mayor Isko Moreno kay kunwara ang mga Duterte si Conchoy tanang mga kabiyanan kang mga Pilipino. Istoryahan tayo karon sa ating pangalagad. Sa piyak nga bahin, pag-imbestigaran kang Armed Forces of the Philippines ang gin-report kung diya matuod or hindi man ang report nga ang mga Chinese fishing vessels nagsuri sa kapamahaw. Ginpangpilakan kuno kang higga kang taho ang Spratlys diyan sa West Philippine Sea. Suno sa aton gobyerno, diyan banwa ang makaguba kang biodiversity sa lugar. Sa piyak nga bahin mga pinalangga nga tagparamati. Ang tong pulis nga nag-intra sa insiro sa uton daw laban banwa ma-dismiss. Iga-dismiss kang napulkom. Amurang premyo kay mga illegal taninyo nga pinsar nga dapat kamu ang law enforcers. Sa piyak nga bahin mga kabiyanan, istoryahan taman karon sa atin kadya nga pagpangalagad. Ang diyang balita may kilabtanan sa pagdugeng kang Sabo ragya sa atin naman nga probinsya. Ang Sabo kunang marijuana lower, ang Sabo dya banwa higher. Why timo ka dya ginagatam gani kung ka Sabo permi lang kaw high. Nasa high energy ikaw mga kabiyanan.
Nagagulutang ka lang sa hangin. Nag-hallucinate ka lang man pirmi. Na. Storyahan tara ko sa ating pagpagalagad. Mga kabiyanan, ang tong may pira ka reklamo. Ano dyan na sa pagbugal kang AX diin ano ang proseso nga primero direkta lagi sa MSWDO. Kay kung makatime kita ko si saan tagid kun sa accounting office block kun example may mga ayok ang AX may dyan pablabanwa budget, no? Mga kabiyanan, may dyan pabla budget kag dapat mangin aware kita tanan-tanan kung pirang especially kang MSWDO office kung pira ang budget intended sa X nyo agad nga mapreparahan nyo kaligyer nga as of 6 months amoron jay ang nabuhin sa appropriated amount para sa X ta kag may dyan pakita nga bilin nga amo ka jay sa nabilin ta nga pirabi ka bulan amo pa dyang budget tay, no? Mga kabyanan, kay ang atan argumento daw hindi man tagani magpati mga kabyanan nga white budget, no? Kay anytime kunura gid man ti budget ren kag presbi pag tapos kang jang July igo kay matapos maubos man ang budget kang X kang banwa ang dapat matabo kag ang mostly ginahimo kay bang banwa karan sa akin experience naga-submit ang agencies concerned ka report sa atin na executive for the request of any amount. Amo ra ginahimo among ka mga opisina presbi kun exhausted na nga budget hurar sandat brakal supply hurar sandat garamitan IT ang LGU naga supplemental budget tanarabanwa gasubmit sanda kadya sa opisina ka mayor amurang isupi sa executive department kang request nga pagabudgetan ang amurang purchases nanda or amurang kinanglanan nanda, no? Kag ang mayor amo man ra nagapatawag kang sesyon agad maprobahan ang supplemental budget. Amo gid mara purpose kang supplemental budget approval of supplemental budget nga i-augment mo ang mga kinanglanan nga kulang kag expected nga magakulang sa banwa para maka-operate kamayad. Now, kung may mga balita mabatian nga let's say ora example ti budget sa X sa Sangkabanwa butang ko ba ura ti ginaksyon ng SBT ura mas nakmaan ay ura man ti ang presumption tanakang ibang opisyal ta may dyan rate ura man sa dati request mo sino tabi ng SB member sino tabi ng opisyal banwa magnauna nga ura ti budget ay ura man sa na nag-request ti kung ura ka nag-request ang presumption nga may budget ay kung ura budget para hindi mahamper ang operation mo suri temprano pa ma-request ka rin para masupplementalan. Di ba mo ang proseso sa gobyerno
Ti karon, kung magirnuwa karo balita nga ura ti AX, sudon ura ti budget. Kakunuraran, paralyze rin kamo dyan kriya. Kung may mga ayo tao, hindi nyo matao. Bangag ti, ura at budget mo. Ti ko mabatian mo pa sa taga MSWDO nga ura ti AX, ura ti budget. Ura mak mo ti request. Ti manok mo dyan, mapuyang-puyang. Ti ura at budget ko na ma-request ka mo dapat. Ti undat ura mak mo nag-request. Datulan nyo sa uri ang mga sangunyan panlawig bayan members? Ha? Good morning, Boss Rubeng. Halin kay Andres Waken. You see? Ay karon kon entertainaran politika ja karon kang kontra ni Mayor ay inyo kaliado o ko di igo pas Mayor. O, anong to o duragid budget? Kung wala ti budget, let the municipal social worker or social welfare officer request may imo ra kalita request address sa Sangguniang Bayan or sa mayor, and then the mayor mapangabay sa Sangguniang Bayan through SB secretary nga nga maaprubahan isisyonan andang supplemental budget. Iti ora ti AX gali kalikargar lang mag ibang opisina to kung ano pagid ang andang nga makulang nga mga budget para maka-operate man sanda kang mayad sa sunod pagid nga mga binulan kay man ti ang pag-aprobar kang mga supplemental budget nga diya. May supplemental budget number 1, number 2, number 3, number 4 nagasakay ra by quarter na amo na makabiyanan. Dibla? Nagasakay ra by quarter. Ang supplemental budget number 1 naga-fall ra sa first quarter. Second quarter, supplemental budget number 2, number 3, third quarter, number 4, fourth quarter. May supplemental budget number 5 pagani kun antes matapos ang tuig, grabe pang kinanglanan kang gobyerno nga serbisyo i-augment. Dibla? Now, kung mabatian tabanwa, halin mismo sa MSWDO, kundiin, kung sino man nga staff nagakuon nga ura it budget. Daw pwede tahambalan banwa nga pinalagpat klase istorya, gortarat. Ha? Why? Raka pinanahugan ko banwa, even mga isbista, mga public official taybaw, rakmaan ngurat budget. Because they don't even inform the executive and the legislative that they need supplemental budget. At sino mapamaan banwa kunura kamo dyan tuhurlagan, di ba kamo mismo sa amura ngayon siya? Sunod gani kung may budget pak mo, kag kunura pak mo dyan ka maan kang minaubra nyo, nugay kamo sa nalagpat istorya pagwa sa tao, maura kamo ti AX bilin. Riyasang ka irresponsable nga klase ka statement kung dyan mo kubra sinyo mo sina. Ibaluan nyo bla kung ubra nyo dyan. Aga batin nyo magpakara-kara ngatan mo. Visible kita kung tanan-tanan kita bla dyan sa gobyerno maghulag. Whatever official function ginagampanan ta, siguraduhon ta. Hindi kita magpinataka. Ano kinman to? O daw, amor ni kuon ko lagi kapon. Kondurati budget. Sino ngayon siya? Kakulang biyang budget kasi ngayon siya kagamitan na. Sino ngayon siya mismo ang ma-inform sa mayor so that ang mayor ma-request sa SB nga aprobahan ay ma-request na for supplemental budget. The agency is concerned. Tiuralig mo budget yan, uramak mo tingnan mong request. Sinong patik ninyo uragmat budget kung di ka pinalagpat mo kistorya?
Sinugsugo ninyo may muan storya mo raw. Kag kunura mo lang tibisis, agad mag-istorya ka mo, kag magbungat ka mo, kag magbuhi, big mo istorya ka mo amor yan. Nugay ka mo sa hampang istorya ka. Yampak-yampak. Because you are doing your official function as government officials and officers. Ang tanan nyo nga gagawa sa bakba kag ginahimo, accounted riya for public scrutiny. And it should be responsible. May may kakibat nga responsibility. Plus may budget na kamo may bilin na kamo lagan dyan. Kag magkuon kamo kung may transact taho. Ngayo bulig nga uraran. Kundi daw halimbawa lablang banwa nga you are putting the words of your public officials into your mouth. Ang rang gay mo ihimo, black mo kay inyo istorya nga ura ti brasihan. Sunod gani kung may mga tao, black, kung may budget na kamo dyan, magagtop sina nyo, white politika. Dayawan ta dya. Karon man, anpat na krus mayor karang basi mag-uli tao, to karon makuon nga basi snugo mayor ba to taga MSWD o wow. Nga urat budget pero may janran kundi may ipaypaka na. Kag may pamangkutan tong ibabi ay ang isbe tong tao, isbe ano to agto ko to kapon sa MSWDO kung daw rat budget ay bahal binadget namon to raran to tingayuan namon kang report nanda kung pera pa balanse kag piraran na disburse daling kauna ay nga amon pagkamaan mo dyan amount kinaprubahan namon to ay budget na para sa X. Te, kung mamasabat sa orihe itong SBM, ito pa. Tibasi kami nagsugo, nanda nga kung, bakan ti kalyado ni putawan, ti kung imigo naman talang ibajag di opisyal. Ha? Daang grapit seleksyon dyan, basi, migo mga SB member, kaya kag mga patis mayori. Amora nga sa sunod. Basi kung kapanabotay mo dyan sa salad kang MSWDO, kidahog mo kay basi umagat ninyo ibang public official kabanwa kakulasiyaw. Kung wara ti ura mat niretire pero kung may dyan di pa balang wara. So sobra pak mostaho nga kakuon lang nga pirmi urat kwarta pero minilyon man kwarta das bangko. Punto hindi malanglit pwede ititan. Yan damat nara personal nara no protes gobyerno na lain, di ba? Kag hindi man ra bisan wanon nyo kabribad rin, hindi man na pwede nyo daron sa balay nyo. Hay, dapat gastuhon tanara kag bisan gastuhon ra kag magsunod lat na sa correct accounting procedure and process ti gamitan tara dapat rayas gobyerno ra mga kabyanan. Dugangan tadya karon sa aten nga pagpangalagad sa palatuntunan. Ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Mga kabyanan, dapat sunod kini himuan rajaraad ka ordinansa. Gasin o ang dapat klaruhon lang gid sa ordinansa ang maka-avail kang AX. No? Sin o ang dapat maka-avail kang AX.
Ha? Nga wara ranti ha? Duro agtunan ang mga gusto mangayo. Kagwara at duro nga maninuyon ang gusto magngayo. Kita mo nga napiktuhan kabik sunog, nabahaan kabik sampal, kung ano ang requirement kag criteria ti diretso ka lang raan sa MSWDO, no? Oh. Iti daw hindi bala malikawan karon nga ti prasbi sa probinsya. Ha? Mga kabayanan, rake it agyan ang tao nga naga pangayo bulig. Ti ko nabiktima man karon kung isa nga daw bukan ko ti kalyado, hindi ka lang ngayo bulig kay hindi man kuno magwa imot sike. Iparaan tara kag duraan tara banwa nga sistema dapat ron. No? Ija sa kulasi ararangay ratanan. Amurang akan pagkamaan ura politika at na jas klase. Amura akan pagkamaan. Garing kong kaisa dyan sa MSWD Banwa daw saan dapat na nga sobra politiko mamalitika nga. Isa akong sino tao Banwa nga magto dyan daw kila sanda pagkapangilala. Ay Diyos ta. Istoryahan ta dyan lang ron sa atin Banwa kapag pangalagad 32 minutos nakalipas sa tak na nga alas 8. Si partner Noe Maayo sa 21 ilubong sa aga alas 8, no? Alas 8 sa aga sa Aglipay Church. Mga kabiyanan, alas 8 ti may programa ta pa to At pwede ta pa ka programa ka to. Samtang dyan bisa alay alin sa balay da pag to simbahan mapareporton talang si partner bubit nga daw ka propmangkot talang bla makuon ta nga to diin rin ng kumpanyar dan mo pwede man niya ka report si partner bubit mo ha ay ito jar kami sa kwanto sa tulay ti mangkot ka makot koting musta ti jay mga tao kapanaw mga mudya amuhon talang kara sa Merkulis top. Ora jat kalendaryo knaken Ha, basta 21 kin hambal ko tukbi may imaw ko diya ka hapon ka mapon sa programa ko. Daw Merkulis tong adlaw no. Oh, sige, basta 21 na. Mga pinalangga ka mga tagporbate. Na. Balikan ta banwang balita. Bao, hindi gi mapagngan banwa. Sa survey kang social o kon kang Pulse Asia, nagapanguna banwang magtatay nga Duterte sa survey. Ha? Nagapanguna sa survey sa pagka-presidente kag vice-presidente. Wow! Sinuotok to ang kandidato ko posisyon nga medyo grabe ang rating na. At si Lina Robredo may madlagang presidente ka oposisyon. Daw tana man lang kuno ang probable probable candidate tindagan kang oposisyon. Tiga 28% si Inday Sara. Daw pirala na tok porsyento say sura ron iklabot say. Potos krayo ba? Ha? Si Isko Moreno ganiban mapa presidente kag mapa vice president kag posisyon nagapangarwa pa sa magtatay nga Duterte mga pinalangga nga mga tagparamarte istoryahan ta ja karon bla angatan na nga pagpangalagad gay maurog yang omni nagabligi tanan nga hardware items
construction materials. Barato, bangad ang andabanwa nga stocks direktagi dalin sa mga ay ning tawagan ay nga programa pa ko ha direktagid halin sa may Metro Manila agto kamo lang sa may Omni, okay sa mga kabyanan imaw sa atin nga pagpangalagad ang diyang RL cycle parts kung magbakal kamo ka mga spare parts ka motor agto kamo dyan sa RL cycle parts dyan ra ang RL cycle parts na pahamtang sa Sentro Sur sa baw ang akin badya dyan ko gina pero pakidaan ka to nag-okay nadlagan ko nadlagan rin badya ko kasin pwede rin ka kunti sa motor guro ni Mayor ang badya hindi pwede kunti sa motor ni Mayor tisigilaw ka sin pwede lagan daw ginirasgan mo to akong badya sin tubos-ubos gid daw at inasigdasig rin akong motor basta sin nga di ba okay gaymaw sa pagpapalagan ng Julius Paint Trading ang Julius Paint Trading na pahamtang mga pinalangga ng tagparapati sa Sentro Sur kung magbakal kamo mga kabyanan kang tanan-tanan nga klase pinta dyan kamo gid bakal sa Julius Paint Trading sa gapon nyo lang si Toto Julius kung ano kolor ipinta nyo sa balay nyo matimpla na gid kung ano nga klase kolor bulaan na gid na about 30 ka sa gadji Migo Julius magtimpla ka kakolor kang inyo nga mga pinta, no? Sige. Gay mo man sa atin nga pagpangalagad, mga kabyanan, ang diyang incorporated, ang Signrace Advertising Incorporated, napahamtang sa may sentro poblasyon, nitol Binja, tanan nga printing materials. Rigyan gid ginapahimo. Rigyan kamo gid agto, sa Signrace Advertising Incorporated mga pinalangga nga tagparamati okay sige mga kabyanan ang aton kadya nga oras alas 8:39 sa aton nga pagpangalagad mga kabyanan si SB July di Makutak dali na lang gali birthday ni SB July dali na lang gali birthday ni SB July basta July ngaran mo gani mamanaan git na banwa nga amo gid bulan birthday mo ura mo ginisling ngaran mo chip si June mo Kuro kung Island guro chip ngaran mo ka John di Makutak at hindi klala tao ni mo ka John di Makutak karimi ngaran ng reporter turas Mindanao di Saris ngaran na si John di Makutak sige lang kung may John di Makutak mo to may July di Makutak medya na bisa na oras sa suguhon nyo basta serbisyo publiko tandas kaya magpati si SB July di Makutak okay amo man si SB
Mami Pilar Alosilha, may pagulikid-gid sa mga constituents na regya sa banwa kang kulasi kag limog kang kababaynhan sa may Sanggunian bayan, mga kabyanan. Baw. Dawara ko matunawan ka kinaan ko kubii. Ha? Manan mo may gintageb ang bodyguard ko nga bata ka panday ko. Gragkel nga biraho. Rigan suba bla ka nga batunan. Ikuon ko gani mangita ko tangan manageb bla ko. Ragkel gali orang dyan. No? Pagtapos may manok mikbigin bakal to sa kundiin to. Adiin to man. Basta binakal gintimpla namon umana. Ang ginbakla namon to nga daw mahal man to binaklan kanin. Daw padit anang sabor. Nagnamit pagid. Tapos ano pag nikbi ito? Ura arnoy masapak tong isda nga gumaang ginprito na mo. Ang inbakal ko nga po dara sa kakilo sa barangay Bakalan. Ay basta urang tanang may dahon kamote kag dahon kablunggay. Ha, kampiyon gid mga pinalangga nga mga taga Paramati. Kampiyon kita na. Ha? Ang kwan, ang sabor. Ha? Kita nyo? Amuta na diyang nami idapli mga pinalangga nga taga Paramati. Ang urang sa suba. Ay, karimis-rimis mga kabianan idapli. Ha? Karimis-rimis gid. Grabe ang pagraha. Kapin pa daw medyo upload mga kabianan ang kwan. Ang dahon kang no tawag ka. Ha? Ang dahon kang malunggay na. Tidiin nun to. Dahil lang. Ha? Dahil lang ha? Hindi buol yaw. Ha? Daw hindi mabugalaw. Sige. Mga pirangga nga tag Paramati. Hindi gid mabugol yaw. Ang hindi ko mabuol ang kuha ni Kapaw. Ha? Ang timsong ni Kap Jimmy daw hindi ta mabulaw. Mga pirangga nga mga taga Paramati. Ang aton nga palatuntunan, gay marugya ang diyang Mel's and Paul Internet Cafe. Ang Mel's and Paul Internet Cafe, mga kabyanan, na pahamtang sa tubang kang shiny star. Ha? Diyan kamo mga pinarangga nga taga Paramati. Ha? Photocopy pa ID kag amo man mga pinarangga taga Paramati magpa encode, no? Okay.
Kay mamas pa agad ta si Kapitan Victor Sorilla. Si Kapitan Victor Sorilla. Mga kabayanan nga panamdam gid nga magpanglimpyo palibot tao. Agad rayo ta sa balatian. Mga kabayanan, kagalong kita gid skubid. Na amo di magbiyanan ra na. Ang aten nga ginaptokar para sa mga tandes nga kapitan. Idol ko si Kapo. Mga kabayanan, tanan nga kapitan, kapurok, barangay, kapitan ka aeroplano, kapitan ka barko, pwede jak ya. Magpamati ka timsong nyo. Mga kabayanan, gaimaw sa atin nga palatuntunan, si SB Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala Alarcon, gusto na gid may kasulayan. Ang pangginawi ta, rogya sa banwa it kulase. No? Amo dya si SB Boy Ala, kag mabinugnohon, kag mabinuligon. Balik ta sa atin banwa nga pagpangalagad. Karoon na diyang evergreen herbal capsule, Kaya mo gid gamiton nyo para nga hindi ka mo gid magbelatian ang evergreen herbal capsule. Mga kabiyanan, kung kadya eleksyon, sino ang botohon mo bilang presidente? Tinagapanguna sa survey, si Inday Sara Duterte. Si Inday Sara Duterte. Nagapangarwa si Isko Moreno. Nagapangatlo pas Bongbong Marcos. Si Manny Pacquiao itong karakatad gito maglagan banwaman ka presidente. Taman ka rayo, noy. Imawas Danilini Robredo. Rayo-rayo. Sayo doon. Na mag-anan gyapon sanda kang buot kang mga Pilipino. Ang diyang survey random dya. May mga explanation dya kadyang Pulse Asia nga sa tanan nga respondent. May dyan karang nagbuhals da sa professional, sa class A, sa class B, C, E, D. Sa class C, D, E. Kag iba pagin ng mga class. Kang mga katawan sa sosyudad. Kung baga mga kabayanan, bisan tingbon mo pa ang boto nga nabuol kang mga kandidato nga bisa magtingog pa ang na-identify mo blang nga diyan mabilong sa oposisyon. Hindi gyapon manwa ka trespasser. Ang anda percentage nga nabuol sa pagka-presidente. Agad makaungos sa percentage na buol ni Inday Sara Duterte. Si Bongo gani nga President Duterte ura gani salat. Mahina ang rating mga kabayanan sa survey. Sa pagka-vice presidente naman banwa, tis Tatay Digong nagapanguna gyapon. Nagapanguna gyapon sa survey.
O garing ti dahil katras naman to banwa si President Duterte kang istoryana nga hindi na kuno maglagan man pagkabise. Hindi raman kuno tana maglagan. Kay may nag-advise ka na nga daw makabayolate kuno tana kang layi. Just in case maglagan tana Vice Presidente. Ha? Amor dan. So, ang nagwa nga survey kang posisya dya, amor dya papiho sa kadlaw kanatan makabayanan kon sinogit padlagnan kang posisyon kag sinogit padlagnan kang administrasyon PDP Laban. Pero ang PDP Laban dapat masolbar lagi si Galot danay. Sa mga Facebook viewers, thank you ha, ma-end ko lamang anay kay may i-cater pa ko sa cellphone ko nga mga text nga chat sa atin nga pangalagan. Okay? Ora sa atin nga